Shalom saudara dan saudari, mari kita nyanyikan lagu Sebab Kau Besar untuk mengagungkan Dia. Ku beri kemuliaan dan hormat, ku angkat suara pujian, ku agungkan namamu. Ku beri kemuliaan dan hormat, ku angkat suara pujian, ku agungkan namamu. Sebab Kau besar, perbuatanmu ajaib, tiada seperti Engkau. Tiada seperti Engkau. Sebab Kau besar, perbuatanmu ajaib, tiada seperti Engkau. Tiada seperti Engkau. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Allah Bapa kami di syurga, kami bersyukur sebab Kau besar, sebab Kau baik, sebab Kau mulia Bapa. Tiada yang seperti Engkau, tiada siapa-siapa, tiada mana-mana nama yang lain di dunia yang kami boleh sandarkan, yang kami boleh diselamatkan. Bapa kami bersyukur hanya Engkau satu-satunya Tuhan dalam hidup kami. Hanya Engkau satu-satunya harapan, satu-satunya yang kami usahakan ataupun perjuangkan dalam seumur hidup kami Bapa. Kami bersyukur Bapa, Engkau begitu baik dengan kami, tapi kami memohon ampun Bapa. Walaupun Engkau begitu baik dengan kami, tapi kami selalu menyakitimu, mengkhianatimu, membelakangimu, melukaimu Bapa. Ampunilah kami Bapa kalau kata-kata kami, kalau pikiran kami, tingkah laku kami yang menyakiti hatimu. Sembuhkanlah kami supaya kami boleh bertaubat dan boleh meninggalkan segala dosa kami yang tidak diperkenankan oleh-Mu. Bapa, pada pagi ini sekali lagi Bapa kami memohon agar Engkau membongkarkan rahsia yang ada di dalam-Mu Bapa. Biarkanlah kami mendapat sesuatu yang Engkau ingin ceritakan kepada kami pada pagi ini, supaya hati kami diteguhkan, dihiburkan, dikuatkan Bapa. Terima kasih Bapa kerana mengabdi doa kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Ya saudara dan saudari, mari kita merenung daripada Mazmur 81 ayat 1 hingga 11. Untuk pemimpin choir, menurut lagu Gittit, Mazmur Asaf. Bersoraklah dengan gembira kepada Allah, pembela kita. Nyanyikanlah pujian kepada Allah Yakub, mulakanlah muzik dan mainkanlah tamborin. Mainkanlah lagu yang merdu dengan kecapi dan gambus. Tiuplah trompet untuk perayaan kita pada waktu bulan baru dan bulan purnama. Inilah satu hukum untuk Israel, satu perintah daripada Allah Yakub. Dia memberikan hukum ini kepada umat Israel ketika dia menyerang negeri Mesir. Aku mendengar suara yang tidak aku kenal berkata, aku telah mengangkat beban dari bahu kamu dan membebaskan kamu daripada kerja paksa. Ketika kamu dalam kesusahan, kamu berseru kepadaku, dan aku pun menyelamatkan kamu dari tempat persembunyianku di dalam awan petir. Aku mengaburkan permintaan kamu di mata air meriba. Aku menguji kamu. Hai umatku, dengarlah amaranku. Hai Israel, aku sangat ingin kamu mendengar firmanku. Jangan sembah Tuhan lain. Akulah Tuhan Allah kamu yang membawa kamu keluar dari Mesir. Bukalah mulut dan aku akan memberi kamu makan. Nah saudara dan saudari, Mazmur pada hari ini merupakan satu pujian sepanjang ataupun sewaktu perayaan ulang tahun bagi umat Israel. Jadi setiap tahun ini boleh dikatakan mereka boleh bersama-sama berkumpul dan mereka mengimbas kembali, memberita kembali bagaimana Allah menyelamatkan mereka, memimpin mereka keluar dari Mesir dan masuk ke tanah Kanaan dan datang ke tempat yang dijanjikan Allah. Nah saudara dan saudari, kalau kita perhatikan ayat 2 sampai ayat 7. Di sini pemazmur menulis mereka memakai berbagai cara, pelbagai alat muzik untuk memuji Allah, untuk bersorak dengan gembira kepada Allah. Dia kata apa? Dia kata pakailah, mulakanlah muzik ayat 3. Mulakanlah muzik, mainkanlah tamborin, lepas tu lagu, kecapi, gambus, trompet.
dan sebagainya, saudara dan saudara. Ini bermaksud dia mengumpulkan semua jenis alat muzik yang boleh didapati pada waktu itu, dan mereka pakai segala cara hanya untuk memuji dan bersorak kepada Allah. Ini seolah-olah menandakan mereka mempersembahkan keseluruhan diri mereka untuk memuji Allah. Sepenuh, segenap jiwa, segenap hati, segenap orang mereka itu. Untuk menandakan kesyukuran yang begitu besar kepada Allah. Walaupun perkara itu sudah berlalu berpuluh-puluh tahun, beratus-ratus tahun, sampai hari ini beribu tahun. Tapi mereka tetap bersyukur dari batin hati. Kalau bukan Allah yang menyelamatkan mereka hari ini, tak ada bangsa yang dinamakan Israel. Tak ada orang yang ingat tentang Israel. Tak ada umat Israel langsung kalau bukan Allah yang menyelamatkan mereka. Nah, saudara dan saudari, mereka tiap-tiap tahun melakukan sedemikian dan ulang-ulang pujian mereka terhadap Allah. Nah, saudara dan saudari, ini seumpama kalau kita menolong seseorang dan dia jumpa kita, setiap kali jumpa kita, setiap kali dia mengenang apa yang kita lakukan. Wow, saudara dan saudari, saya pernah jumpa, saudara dan saudari, ada seorang saudara di Kan'en. Beliau pada suatu ketika dahulu, beberapa tahun yang lalu, waktu saya di Kuching, istrinya sakit kanser, sakit ternak. Dan dia telefon saya pergi ke rumahnya, selalu pergi ke rumahnya, berdoa untuknya sampai pada waktu dia meninggal dunia. Walaupun dia orang Miri, tapi tak sempat bawa mayat ke sini. Jadi dia minta saya berdoa, buat sembahyang di Kuching untuk dia. Jadi saya pergi ke bilik mayat di hospital untuk mendoakan, untuk bersembahyang bagi mereka. Jadi saudara dan saudara, sejak dari hari itu, tiap-tiap kali bila saya jumpa, walaupun tidak selalulah, tiap-tiap kali saya berjumpa dengan saudara ini, dia pegang tangan. Dia hanya satu sebelah tangan, kerana sebelah tangan itu accident dan dibelah. Jadi dia hanya ada satu tangan. Jadi saudara itu dengan satu tangan itu pegang tangan saya. Setiap kali dia jumpa saya, dia pegang tangan saya. Reverend, terima kasih. Saya memang seumur hidup mengenang budi kamu. Kalau bukan kamu pada waktu itu, saya memang tidak tahu apa yang boleh saya lakukan. Terima kasih, Reverend. Saudara dan saudari, bagi saya itu adalah tugas saya yang biasa. Itu adalah tanggungjawab saya yang biasa, yang normal. Tapi bagi dia ini tidak normal, saudara dan saudari. Bagi dia ini satu tindakan yang betul-betul membantu dia dan memberkati dia. Jadi setiap kali dia jumpa saya, dengan satu belah tangan itu dia pegang tangan saya dan berterima kasih tidak kehabisan kepada saya. Nah, saudara dan saudari, dengan cara itu saya boleh merasai betapa syukurnya daripada hati saudara ini. Nah, saudara dan saudari, ini juga mengingatkan kita juga perlu selalu begitu bersyukur kepada Allah dengan segenap hati, segenap jiwa kita. Saudara dan saudari, mungkin kadang-kadang kita tidak jumpa sebab yang munasabah untuk kita memuji Allah. Ya, betulkah? Mungkin waktu kita muram, waktu kita putus cinta, waktu kita gaduh dengan suami isteri, waktu kita gaduh dengan anak-anak, kita muram dan tidak dapat memuji Allah. Adakah saat macam ni? Saudara dan saudari, pada waktu itu terus kita ingat, hanya satu sebab sahaja sudah cukup kita memuji Allah seumur hidup, yaitu kematian Tuhan Yesus di atas kayu salib. Saudara dan saudari, selalu kita imbas kembali bagaimana Allah yang hidup mati di atas kayu salib hanya untuk menebus dosa si celaka ini. Dan saudara dan saudari, dengan itu tak kira apa joy yang kamu harapi pada waktu itu, kamu sudah jumpa satu sebab yang cukup munasabah untuk membolehkan kamu memuji Allah sepanjang waktu, sepanjang umur kamu. Amin. Nah, saudara dan saudari, jadi hari ini kita juga bersyukur kerana hanyalah Yesus. Oleh kerana Yesus, barulah ada kita di sini. Betul kan? Macam orang Israel. Hanya kerana Allah, baru ada umat Israel pada hari ini. Kalau bukan Allah, di mana kita sekarang ini? Kalau bukan Allah, bagaimana hidup kita? Penuh huru-hara dan tiada harapan, terutamanya sepanjang pandemik ini. Semua orang panik. Tapi kita masih ada harapan, mati sajalah. Kerana kita mati pun pergi ke syurga. Nah, saudara dan saudari, jadi hari ini kita bukan saja boleh imbas kembali tentang kematian Tuhan Yesus. Banyak perkara, saya yakin, banyak tindakan Allah, banyak kelakuan Allah yang cukup baik di atas kita, yang menyelamatkan kita, yang membebaskan kita. Seperti ayat 7 dia kata, aku telah mengangkat beban dari bahu kamu dan membebaskan kamu daripada kerja paksa. Ya, saudara dan saudari, kalau kita imbas kembali dalam hidup kita, saya yakin
tentu ada banyak penyelamatan. Tentu ada banyak pembebasan yang Allah lakukan di atas kita. Betulkah? Nah, saudara dan saudari, selalu kita ingat kembali bagaimana Allah melakukan perkara kelakuan yang baik di atas kita. Dan kita akan tetap bersyukur, tetap memuji Allah selama-lamanya. Nah, saudara dan saudari, ayat 8 sampai ayat 11 menandakan, menggambarkan bahawa sepanjang proses Allah mengabuli doa kita, apa yang akan berlaku, ya? Ayat 8 dia kata, ketika kamu dalam kesusahan, kamu berseru kepadaku dan aku pun menyelamatkan kamu. Dari tempat persembunyianku di dalam awan petir, aku mengaburkan permintaan kamu. Di mata air meriba, aku menguji kamu. Nah, saudara dan saudari, pelik di sini saudara dan saudari. Ya, Allah kata, ya, saya mengaburkan doa kamu, tetapi saya menguji kamu juga. Ya, saudara dan saudari, kita boleh nampak sepanjang menunggu pengabulan doa itu, Allah sebenarnya juga sedang menguji kita. Dan dia juga memberikan dua ujian yang hebat kepada umat Israel di mana mereka gagal, ya. Ujian pertama yaitu di tempat yang, apa dia kata? Ayat 8b, di tempat awan petir. Mana tempat awan petir itu? Yaitu di Gunung Sinai. Gunung Sinai yang diliputi awan yang tidak kelihatan muka Allah. Jadi di situ Allah mahu mengaburkan doa mereka, tetapi Allah sengaja tunggu, sengaja melambatkan pengabulan itu. 40 hari Musa di Bukit Sinai tidak turun. Wow, bila 40 hari tidak turun, di bawah sana 6 juta umat Israel mereka mula bersungut-sungut dan mereka hilang kepercayaan terhadap Allah. Mereka turunkan anting, turunkan cincin, turunkan rantai untuk membuat anak patung dan disembah oleh semua umat Israel di situ. Saudara dan saudari, ujian fail, gagal. Allah bukan tidak mengabuli, tapi Allah sedang menguji sekadar mana, sejauh mana kita percaya kepada Dia. Nah, saudara dan saudari, satu kali lagi dia kata di mana? Di air mata meriba. Nah, di situ mereka di padang gurun tak ada air minuman. Jadi mereka memohon kepada Allah, Allah di mana air, sumber air, kami mau minum air. Tapi Allah belum lagi mengaburkan doa mereka. Jadi mereka pun bersungut-sungut. Wow, mereka marah Musa. Ayo, jahat betul si celaka kamu ini. Lebih baik kami mati di Mesir. Kenapa suruh kami mati di padang gurun ini? Nah, saudara dan saudari, ini menandakan mereka hilang kepercayaan kepada Allah sewaktu ada kesusahan. Nah, saudara dan saudari, akhirnya Allah tetap menyuruh air keluar daripada batu. Tetapi mereka gagal ujian itu. Nah, saudara dan saudari, ini juga mengingatkan kita. Allah sebenarnya bukan tidak mengaburkan doa kita. Cuma Allah menguji kita sejauh mana kita percaya kepadanya. Kalau ada sikit masalah, sikit kesusahan, kita terus mencari bomo, terus mencari dewa-dewi lain. Di mana kepercayaan kita terhadap Allah? Kalau kita sebut, oh aku tak ngarap ke Tuhan Yesus. Bulat deh saudara dan saudari. Kalau sikit-sikit masalah kamu terus cabut. Mana ada kamu percaya Tuhan? Itu kamu percaya cuma atas syarat sahaja. Kamu bagi saya duit, macam YB bagi saya duit, saya undi kamu. Macam itu saudara. Betulkah kamu sokong dia? Mana ada. Saudara dan saudari, itulah Tuhan menguji kita. Nah, saudara dan saudari, di sini ayat 9, ayat 10 dia kata apa? Jangan sembah Tuhan lain. Nah, ini adalah satu perkara yang paling dicemburukan oleh Allah. Dia tidak izin sesama sekali kita mencari orang lain, mencari bomo lain, mencari dukun lain, mencari miring lain. Naulian, satu kali pun tidak boleh. Macam kita tidak izinkan isteri kita bercurang, satu kali pun tidak boleh. Nah, saudara dan saudari, jangan sembah Tuhan lain. Itu adalah ujian Allah kepada kita. Nah, saudara dan saudari, jadi di sini, kalau kita diuji, kalau kita diuji, lepas itu kita tetap percaya kepada Allah, saya yakin Allah akan memberikan lebih banyak berkat kepada kita. Macam semalam tengah hari, saya pukul anak yang paling bongsu itu, If, yang baru 1 tahun. Saya suruh dia makan, dia tidak mau makan. Jadi saya pukul tangan dia. Dan saya mendenda dia. Tidak boleh turun daripada meja makan itu sehingga dia makan habis. Tapi akhirnya dia tidak makan habislah. Jadi saudara dan saudari, saya pukul dia menangis. Setengah jam dia menangis di istana. Saya tidak pedulikan dia. Semua orang sudah meninggalkan dia. Hanya dia seorang sedang duduk di depan meja itu. Setengah jam dia
menangis setengah jam. Saya tidak perlu pedulikan dia. Tapi saudara dan saudari, lepas dia tidur, lepas dia bangun, dia tidak marah saya. Dia masih senyum-senyum dengan saya. Bila saya jumpa dia, dia bagi makanan yang ada di tangannya, dia bagi kepada saya. Wow, hati saya begitu mesra. Walaupun tadi Bapak mau hukum kamu, Bapak membuat kamu marah, membuat kamu tidak dapat turun daripada meja, tapi kamu tidak simpan dendam, kamu masih mengasihi Bapak, kamu masih menghulurkan makanan untuk diberikan kepada Bapa. Hati saya bersuka cita. Nah, saudara dan saudari, betul tak? Kalau kita sebagai ibu bapa, kita memang bersuka cita kan? Nah, saudara dan saudari, kalau Allah nampak kita, walaupun diuji, walaupun ada kesusahan, tapi kita masih percaya kepadanya, kita masih memujinya, kita masih bersyukur kepadanya, saya yakin Allah tetap memperkenankan kita kerana kita betul-betul menganggap dan menjadikan dia sebagai Allah kita. Kita betul-betul percaya bahawa tak apa, tunggu saja. Nanti Tuhan pasti akan mengabuli doa kita. Itu baru kepercayaan kita yang sempurna. Amin. Nah, saudara dan saudari, ayat yang terakhir dia kata ayat 11. Akulah Tuhan Allah kamu yang membawa kamu keluar dari Mesir. Bukalah mulut dan aku akan memberi kamu makan. Itu bermaksud Allah mengulangi bahawa dia membawa mereka keluar dari Mesir. Sesuatu perkara yang sangat senang saja. Ya, dia boleh memberi kita makanan, kita buka mulut saja. Tangan tidak perlu ambil. Buka mulut, Allah boleh suapkan makanan di dalam mulut kita. Begitu kacang saja, begitu mudah saja kerja-kerja yang kita minta daripada dia. Betul tak? Nah, saudara dan saudari, tidak susah bagi Allah untuk mengabulkan doa kita. Tetapi Allah cuma mahu mengesahkan iman dan kepercayaan kita. Jangan kita gagal ujian itu. Jangan kita gagal ujian itu, saudara dan saudari. Hari ini, biarkanlah kita percaya bahawa tiada yang mustahil bagi Allah. Ya, cuma kita perlu agungkan dia, percaya dia, dan kita yakin dia ada masa yang terbaik, dan jangan fail dalam ujian yang Allah berikan. Ya, mari kita bersatu dalam doa. Bapa, kami bersyukur kerana Engkau begitu baik terhadap kami yang telah mati di atas kayu salib. Engkau telah pun memberikan nyawa kepada kami. Apalagi Engkau tidak sanggup berikan kepada kami. Cuma Bapa, ampunilah kami. Kami kurang yakin, kurang iman terhadap-Mu. Biasanya bila kami menghadapi kesusahan, kami senang untuk meninggalkan daripada-Mu. Kami senang untuk mencari Tuhan ataupun dewa ataupun bomo yang lain. Bapa, kami menyakiti hati-Mu. Kami gagal seperti umat Israel di bawah gunung Sinai itu. Bapa, kami berdoa agar Engkau membantu kami, menguatkan iman kami supaya kami tetap percaya walaupun dalam kesusahan, walaupun dalam masa ke depan yang begitu kabur, kami tetap yakin bahawa Engkau akan mengabulkan doa kami dan Engkau adalah Allah yang memberkati. Bapa, berkatilah kami supaya kami menuruti kehendak-Mu, jangan sembah kepada Tuhan lain. Bantulah kami Bapa, dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Tuhan memberkati sepanjang hari ini.